Alright mzala. Banane maro. Alright na. Ya, banane. Ningayimbelela sontsena. Siyamngeni kwalana. Loko ri pela ni nga khongela mbilu ya mina yi vava ngopfu yi vava ngopfu loko ri pela ni nga khongela mbilu ya mina yi vava ngopfu loko ri pela ni nga khongela xikwembu xa mina xa vilela moni amatilweni loko ri pela ni nga khongela mbilu ya mina vava yi vava ngopfu xikwembu xa mina xa vilela mani yo xa vela loko ri pela ni nga khongela mbilu ya mina ya vava mani ya va mbilu ya mina yi vava ngopfu loko ri pela ni nga khongelangi ni nga gwadamangi ni khongela mani xikwembu xa mina xi vilela ngopfu xa vilela xikwembu xa mina xi vilela ngopfu loko ri pela ni nga khongela xikwembu xa mina xa vilela mani xa vilela loko ro pela ni nga khongela mbilu ya mina ya va xikwembu xa mina xi vilela ngopfu na xikolota mani ni xikolota ko ku khongela mani ku xi khongela mani ni xikolota ko ku khongela xikwembu xa mina xikolota ku xi khongela ku xi khongela na xi khongela mani mbilu ya mina yi vava ngopfu ni nga khongelangi na xi khongela mani Jehovah is a Christ, Xikwembu xa ka samatelo samsa Jesu Christ samatelo samsa Jehovah is Christ wena Xikwembu nga batirheli Jehovah is a Christ ni khongela ngopfu tata Jehovah is a Christ loko ri pela ni nga khongela Xikwembu wena mbilu ya mina yi vava ngopfu ni nga khongela Jesu Christ samatelo samsa na loko ni tela ni nga khongela Xikwembu xa hosi ya matelo samsa wena hosi ya matelo samsa mbilu ya mina yi vava ngopfu wena hosi ya matelo samsa wena tata hosi ni famba ku hi moya wa wena Xikwembu xa matelo Xikwembu xa misava Jehovah sweswo ni khongela Xikwembu xa matelo Xikwembu xa misava Jehovah loko mbilu ya mina ni nga khongelangi Jehovah is a Christ na wena wa vilela wa tlhela ni khongela loko ri pela ni nga khongelangi mbilu ya mina yi vava ngopfu ayo ya lama mbilu ya mina yi vava ngopfu xikwembu xa mina xi vilela ngopfu mani amen Danke. hi xapu Ya, ich habe